Maimah tawi le lan ni maw. Lungdam hang ei le Pasian in ah thupha hong pia in ah, beisa hun lai ni in ah i nget i kohnate Pasian in hong dawng in ah thupha hong piakna tungtawnin Pasian hong sapna awte za in ah ei teng ahi thei zahzah Pasian angzuan in ah Pasian thute, Pasian late kikum khawm thei ding in ah Pasian hong siam ahih manin a masa in ah Pasian min i phat hi. Pasian minthang tawntung ta hen. In ah leitung mihingte nuntakna sungah mawhna khialhna tawh zong a kidim den mihingte i hi a, tua ahih manin ah nungkal lai ni le tukal lai ni hun kikal ah zong i mawh i khialhna zong tampi tak om ding mate. Tu zingsang mahmah khawngah zong i kitot i kiselna zong om mai thei ding. Ahih ciangah tuni a lai ni a i pai zelna pen Pasian i hong sapna aw za i pai zelna zong eite i mawhna khialhnate Pasian tungah a ko kik, ka mawh ka khialhna hong maisak in ci-in ah kal khat khit kal khat a thak a thak a i mawh i khialhnate sut in mate, i nuntaknate lungdam ko in mate cih bang dan in ah kalsuan tawntungte i hih manin, tukal hun sungah, innkuan sungah, nupa kalah, pawlpi sungah, minam sungah, beh le phung sungah, bangkua sungah haksatna tuamtuam, a vei tuamtuam zong om ding. Sinkhamna, lungkhamna tuamtuam om ding, kitot kiselna na zong om mai ding, kinialna zong om mai ding, tuate khempeuh tuni lai ni in ah Pasian in ah a thakin a tung thak suah hen la mate, Pasian a ap, Pasian ang a zuan hi hang. I mawh i khialhna khempeuh le i hehnai thangpaihnate, kitot i kiselnate Pasian mawhmaina hong pia ngiat ta hen la, tu pan kipan mailam hong tung ding hunte ah mawhna khialhnate a tawm semsem na ding mate, ki-it kilemna a khantoh semsem na ding Pasian tungah i koh tangtang ding thupi ka sa hi. In ah thu i gen ciang, kei bang ka gen, kong gen theih zelzah khatin pilna siamna tawh a kop hi peuhmah lo ka hih ciangah, note i zak theih ding, note i zuih theih ding zong gen thei khol lo ding in ka aw ka kam mahmah in zong pia khol lo ahih ciangah hong puak bakbak mai ding ahih manin ah, Pasian mai le note mai ka mawh ka khialhna, gen khialh sut khialhna om le mawhmaina hong pia un ci-in ah hong thum nuam masa ing. In ah Pasian ang i zuat, Pasian tawh i kop, Pasian in ah Pasian kammal kam vaikhaknate ah zong bang na gen hiam cih leh Pasian tawh na kinai det zawh nadingin na hanciam ding uh hi ci ngiat maw. Pasian itna na ngah uh leh mate, thupha na ngah ding uh hi mate. Tua ahih manin ah Pasian hong itna, Pasian hong it ding i deih manin, Pasian thu tawh i nuntak nop manin Pasian ang a zuan tangtangte hi hang. Ei leitung mihingte pen i hihna bangbang, i hihna zahzah, i zuihna zahzah tawh Pasian in hong piangsak na hi maw. Tun ei bang Pasian thu zui, Pasian angzuan i hih tak ciangah Pasian lungdam dingin, Pasian in Pasian thupha mah hong pia ding, Pasian thu tung pan hong luang ding thuphate en a ngah ding ngiat hi ve. Tua mah banga Pasian thu a mang khol lo, bangci ding ia, dawimangpa tawh kipawlna, gamtatna cihte hi zong, zuau phuahna, zuau khemna, guktatna, laktatna cihte pawl khawng, mi zolzol, mi khemkhem cihte pawl khawng zong amau i pianzia zila Pasian in na piangsak ding hi lel maw kai ve. Tua ahih ciangah eite pen a hoih ut, a pha ut, a dik ut, mate a pil a cim ut, Pasian tung pan hong luang ding thuphate ngah nuam sang nuam i hih manin ah i hih theihna zahzah a Pasian ang a zuante i hi cih a kiphawksak nuam masa hi hang. Leitungah pen pilna siamna tampi tak om, nat le sat tampi tak om, mate vang neih kam neihna tampi tak om, gentheih liangvaihna tampi tak om. A hoih a dik a pha a zui a zun dingin ah Pasian in ama tungtawnin ah thupha hong pia ngiat ahih ciangah Pasian tungah, Pasian mai mu a Pasian thu tawh i kalsuan zawh tawntung nading Pasian in ah Mangmuhnate sungah tampi tak hong gen khin maw. Tua ahih manin ah Pasian thu mah lunggulh in ah Pasian ang mah i zuat tawntung ding thupi sa i hi ing. Pasian kammalte mah bulphuh siksan masa ni. Teelkhiat ngahna, telkhiat ngahna sungah Telngahna 5na le 7na hong sim masa ning. Telngahna 5na ah, Vanglian Pasian in nuamdim tungah thu pia a, khamtung gamah a pil a cim mi tampi om ahih hangin, ka thupha, ka thu siangtho a zek a thangsak dingin Pau Cin Hau ka teel hi. Ama tungtawnin ka thupha zekkhia ding ka hih manin hih thu nuamdimin na thangkhiasak khol ding hi, ci-in thu a pia hi. Sagihna vekin hong simsuk lai ning. Tua hun laitakin khamtung gamah Langva inn khat beek a om nai kei a, Pu Khua Cin in Langva inn deih-in a neih theih nading a vaihawm laitak ahi hi. Langva khek nading saiha tampi tak Meitei gamah a uk sung mite puasak hi. Puasak ding a sawm hi. Tua hun sungin nuamdim tungah Pasian in thu kilangkhiasak a, Khua Cin in Langva inn deih kei hen. A sawm a tup tawp kik ta hen. Bang hang hiam cih leh Langva inn a deih leh a ta Hau Za Kham, a nu Cin Ngul ka la ding a, Tedim khua ka mangsak ding hi, ci-in thu a pia hi. Hih thute en masa pak lehang, ka thu siangtho le ka thupha a zek a thangsak dingin Pau Cin Hau ka teel hi. Mipil micim tampi om ahih hangin, ci ahih manin ah, lai vanglian pen Pasian in ah mipil micim misiam na teel masa het lo in ah, a citak, a lungduai, a thuman, a hangsan, a sem ngam ding Pasian in na teel masa hi mawk ahi ve. Mate, tua ahih manin ah tuni-in i pa, Laipianpa, pu a ci zong om ding hi hang, mate, pa a ci zong om ding. Eite in Laipianpa, kamsangpipa cih bangin ah a lo i hi a, Laipianpa i ci zong, tapa i ci zong, kamsangpa i ci zong, kamsangpipa i ci zong, Pasian teelpa i ci zong, hih teng pen pum khat lawng khat, khat peuhpeuh a kisam thei, kizang thei hi cih khat zong a hong gen nuam hi ing. Pilna, leitungah mipil misiam, mihau milian tampi om in ah, tuate lakah Laipianpa pen bangmah thei het lo a zawngkhal pen na teel kekkek ahihna, denai cih mah bangin cihtakna, thumanna le hanciamna a neih manin ah Pasian in na deih, na it, na cing, na kem. Mipil misiam a zang ding hileh mi tam cihtaka tam mah tawh. Tua ahih manin leitungah biakna tampi tak om a, pawlpi paina tampi om hi. Hihte sung en pak lehang a tamzaw pen Pasian thu tawh ki-ukna le kimakaihna lamah om lo zaw in ah, leitung mipil misiam, mihau miliante i ukna sungah om zaw mawk ahi ve. Pasian kammal, Pasian in mipil micim, mipil micim tampi om ahih hangin ka thu siangtho le ka thupha zek a thangsak dingin Pau Cin Hau ka teel hi, ci ahih manin upna sungah Pasian thu tawh nuntak nopna, kalsuan nopna, upna vangliatna sungah pilna na kisam masa het lo, hauhna na kisam masa het lo, hatna na kisam masa het lo ahih manin, tu-in kong gen nop a bulpi in ah kei i lungsim thusuak ci ni, kei mimal i ngaihsut hoihsak hi maw. Leitungah biakna nam tampi om a, tuate en pak lehang a pil zaw deuh, a PhD a ngah zaw deuh, a doctor ngah zaw deuh, a hau zaw deuh, a lian zaw deuhte i ukna sung vive ah ki-om hi pawlpi pen. Pasian kammal tawh i et takteh Pasian in tuate na teel masa het lo ahih mah bangin ah, upna kip a nei, Pasian thu um takpi, a zui takpi, a muang takpi, a nuntak takpi, a sem ngam takpi, a hangsan takpi, Pasian thu tawh a kalsuan ngiat takpite pen, pawlpi sung ahi zong, minam sung ahi zong, u le nau bangkua sung ahi zong in ah, teelcing khat in ka na ngaihsun hi. Kei muhna hi maw? Tua ahih manin ah Pasian in ah mipil misiam tampi om ahih hangin Pau Cin Hau ka teel hi, a na cihna tungtawn kei muhzia a hong gen nuam pak zo hi ing. Tua banah a sagihna vekin kong simsuk deuhdap hangin ka deihna buk bulpi pen taktak in ah khuacin in langva inn deih kei hen cih thu hi. Khuacin in langva inn deih kei hen a cih tak ciangin ah a beisa hunin zong ka na gen ngei khat om in ah, Pasian thu thei masa, Pasian thu thei masa lo, tel masa lo, zui masa lo, um masa lo, muang masa lo pi in ah, pil nuam se kei un, hau nuam masa se kei un cih dan khat in ah ka na ngaihsun a. Pasian tawh kikop kizom in hi leng Pasian in hi hen a cihte hi, hi, hi kei hen a cihte hi lo hi cih mah bangin khuacin in a thu a na man bek, a man nial bek na hi lo lai in ah na phuisam lai mah tawh nuam dim a thei a het tam a nut a pa hau zui bang ngai ta. An lawh khat pia un la tui sungah pai un. Tuipi piakna pia un cih khat hi lai ven maw? Tua hi cianga khuacin in Pasian thu a theih gen loh, a up a zuih gen loh na nial in ah inn gam takpi, inn mang takpi, khang mang takpi hi. Tua hi ciang hi khuacin in langva inn deih kei hen a cih ka bulphuhna in ei thatang hatna tawh, ei i pil, ei i siamna tawh, ei i hatna, ei i liatna tawh khatpeuh i duh i deih khatpeuh innpi lopi nei nuamin ei i hanciamna tawh a piang zo het lo, a piang thei het lo thu ahihna kimukhia thei ahih manin ah in Pasian thu i zuih, Pasian i muan i belh nak leh Pasian lungkimsak masa ding hanga i nuntakna haksatna tuak ta leng, nopna tuak ta leng Pasian nangma deihna bang hi ci-in ah Pasian tungah i lungsim, i taksa, i hun, i vaite khempeuh za ah za, mate, za ah za a kipia zo, 100% a kipia zo den hi peuh leng Pasian in eite tung, eite gim nading, tawl nading Pasian hong pia het lo ahih lam, Pasian i muan loh manin, Pasian i belh loh man ei le ei a kineu sekin, ei le ei i kha lungmuang lo in ah i thanemna, i hehna, i thangpaihna, i khasiatna tampi a om na tungtawnin ei le ei, khangluiten bangci, ei le ei belmang kizut, ei le ei kilampialsak, ei le ei kimangthangsak, mate khangluiten bang na ci. Khangual bawlin kimang lo a, ei le ei kibawlin kimang hi i ci-in, ei le ei nuntakna pen ei le ei in thei a, ei le Pasian in kithei hi. Nang le kei kitel lo hi hang, ei le kei le Pasian in hong thei kithei hi hang, mataw ei le ei in kithei hi hang. Tua ahih manin ah i nuntaknate ah Pasian i lungkimsak ding thupi ka sa. Tulai khuahun hen en lehang, leitungah mipil misiam, mihau milian tampi tak om in ah, leitung piancil pan mipil misiam, mihau milian tampi a hun a hunin, a ni a ni, a kal a kal, a kha a kha, a kum a kumin, a hun zui-in mipil misiam, mihau milian tampi piangto ei. Tulai khuahun en leng ei mite bang, ei mite phadiak pen tawmvei zan deuh khawnga hong hau in nuam hong sa pan, nuam hong sa in ah, a kammalte uh ngai lehang kiphatsakna hi pian pah, a pil pen dan, a siam pen dan, a hahkat pen dan, a hanciam pen dan, a tel pen dan khat a thu hong gen pahpah thei ve, online khawng en leng mataw, tua bang khawng om thei. Muhna, theihna, telna i cih pen i lungsim sunga hong thusuak gentehna Pasian tawh i kizopna tungtawnin kei bang Innkuante khawng ka innkuan uh a ka dam loh uh ciang Pasian in ka lungsim hong lawngin hong zangin a paina zangin dam cihte pawl, tuate pawl pen kei i muh tawm, theih tawm, sin tawm, zak tawm cih dan hi na. Hih pilna, siamna, hauhna, liatna lam khawng bang bel leitung nuntak khuasak zia ding a tamzaw bang bel mipil, misiam, mihau, miliante, mi masate i hoihna dungzui in ah a kizui toto. Tua ahih manin ah a sia a pha pen i mai i nusiatsa, mataw i nusiatsa, kum beisa, kum zalom, kum tullom tampi ah a sia a pha a na om khin diudeu ahih manin thu le la khat khawng i gen i sut tak ciangin a pil pen dan, a thei pen dan, a siam pen dan, a cim pen dan khawng a i kipiak, i kigenkhiat pahpah pen zong Pasian awikai khol lo ding hi. Hihte pen kei i lungsim ngaihsutna hi leh ei le ei bangci ding hiam, kiphatsakna, kuamah awlmawh lohna dan khat ah ka na la thei. Tua ahih manin ah i cin ding, i zuih ding, i zat ding, i zuih loh ding, i zat loh ding thu tampi tak om. Mataw, a hoihte zui ding, a hoih lote zui lo ding, a hoih lote cingcing gengen sutsut se lo ding, a hoih a dik a phate gengen sutsut ding, ki-it kilemna ding, khantohna ding, mapaina ding, a beisa mipil misiam mihau miliante koici nuntak hi, tuate innkuan nopci sia koici nuntak koi tam, tuate innkuan hau sia mapai sia koici nuntak koi tam cih i lamte en zaw ding mate. A sia a pha pen tampi tak i muh i theihna tam. U le nau bangkua sung kikop kizom ziate ahi zong, pawlpi sung nuntak zia, minam sung nuntak zia tampi tak a sia a pha kithei mate. Tua ahih manin ah a sia a pha pen i khentel theih ding, thu pen, tangthu pen i tel cian lohpi a thu pen i mawk gen khak khot loh ding thupi ka sa mahmah hi. Tua ahih manin ah thu khatpeuh la khatpeuh tu lai khangno kum 40 nuai siahsiah ci mai ni ei, kei nuai siahsiahte bang a tamzaw pen tu ciang pen Pasian thu kilunggulh mahmah in ah, mipil misiam mihau milian khat pen kihi, bangci ding ia ki-enpi mahmah zaw deuh in, mipil khat in thu gen le hi kisa pah, mihau khat in thu gen le hi kisa pah cih bang dan om e maw. Tua ahih ciangin ah thubul pen kan kul tel kul ka cih theih zel hi te pawl hong om. A beisa hun tu kal hun sung tu nung sung teng hong thang mahmah mataw, i sanggam Pu Mang Neu thusuak hilhkikna pan mah, Laipian pan kua hiam cia lai bang hong khah kei uh ciang, ei Laipian Pasian thuzui a bul lette a ding banga pen i nuih i zakna tampi tak om e. A phuah tawm uh ei a tawh a kituak het lo, hih thubu sunga om het lo pen a kaih tawmtawm uh pawlpi honpi khat na om e maw. Kei cia kei bang ka nuih a na zi kiauguau kei. Ka cihnopna Pasian thu a tel hi lehang hih banga phuah tawm kul se lo. Bang hiam cih leh Pasian kammal ah singkung tawh kibangin hiang a nei hi ci. Pasian in ah mihingte lungngaih theihna ding khuak hong pia, muh theihna ding mit hong pia, geel theihna ding lungsim hong pia, sep theih zat theihna ding khut le khete, aw le kamte hong pia hong zang. Tua ahih ciang Pasian kammal in bang ahi hiam cia Pasian kammal pen lungngaihhuai ka sa mahmah. Lungngaihhuai ka sa mahmah. Pasian in ei leitung mihingte i khepak pan ei sung teng bang tektek a i khepak pan i luzang humsip dong a a kisam bangmah om het lo ei maw, i zat theih vive ahih cianga. Hih ci gen pak lehang Pasian in ah a ning a tawngin hong gen sam ding hiam? An i huan ciang an na huan nading beel la inla, thukbawl inla, singtom inla, meitawh inla, antang tua zah huah khai inla, antui tua zah khai inla, a tui khit inla, kuang a thuk inla, sikeu la inla, ne inla, ha inla, val inla, thakhia in cih daudau a Pasian hong gen ding hi peuhmah lo e. Singkung tawh kibangin hiang a nei hi cihna kammalte en lehang Pasian deihna pen kicing hi. kicing hi. Pasian deihna i tel zawh loh manin, en i tel zawh loh manin Pasian hawmthawh ngaihsut mawk in ah, Pasian kammal lopi, Pasian kammal khawng a lamang gawm mate. Tu nunga sanggam Khristiante Zangkong ah tua Siamang a kici pen tua ko khuate hi in ah, Laipianpa i sanggamte tawh ka khua uh a, Pusukte cih bel Laipianpa i pawng lam vive i pah lele. Hi in ah amaute bang nunga ken kimuai ve maw lai ah. Lai Siangtho bawl thak ding a cih, a puah phat ding a cih cihte pawl khawng uh pen a kicing het lo ahihna thu kitel mahmah mate. Tua ahih manin ah hihte ka gen ciangin ah, a gensia a zuak cih bang ka hi kei a, thu i tel ding kisam hi ka cih nopna hi. Pasian thu i tel loh manin i nuntak i khuasak zia ding, i tangthu i ngeinate, i thupai ziate i theih loh, i tel loh manin kiphuah tawmtawm, kipuah tawmtawm thei. Tua ahih manin ah thubul, thucih, thugil kan tel masa ni ka cih tangtang theih zel thu hihte hih munah hong om hi. Tua ahih manin ah eite i kicin lah manin, eite i theih lah manin Pasian hawmthawh bawlin, na thu kicing kei, na la kicing kei ci-in a thei pen dan, a mu pen dan, a siam pen dan, a za pen dan, a tel pen dan, a teel pen dan, a zat pen dan, a sawl pen dan khat a ei kul dai a, ei mimal lungsim thusuak ngaihsutna khat peuh tawh i sepkhiat, i bawlkhiat pen kei ding nia ka kingaihsut tak ciang kamsiathuai kisa mahmah, khasiathuai a sa mahmah hi in. Mangmuhna bangzahna le khat ah lungsim thusuak, no leitung mihingte in note lungsim thusuak gamtat kampau tawh na na semkhial na bawl, na sem na bawl kha thei uh hi. Tuate in dawimangpa hong khem hong zolna, dawimangpa humna, dawimangpa hong bawlsiatna na thuakna uh ahi hi, na ci hiat mawk ahih ciang a mate. Hihte pawl pen Pasian zia, Pasian deih, Pasian kammal ahi loh khawng i mawk phuah tawm khak pen khasiathuai le kap vangpaihuai het lo ka sa mahmah hi. Tua banah Mangmuhna 15na a neu 2na hong simsuk lai pak ning maw. Mangmuhna 15na a neu 2na sungah, tua mun panin Pasian hong thupiakna mah bangin Pasian ka pai a, van le lei a bawl, ni le kha a bawl, mihing ganhing a bawl Pasian, cinatna damsak thei Pasian, aw, dawite ka biakna ka zu, dawite ka biakna ka zu ka sa miksi thovai in zong gai zo lo hi, miksi thovai in zong gai zo lo hi. Dena i gen pilna Pasian in na teel masa lo, hauhna na teel masa lo. Mangmuhna 29na ah, Mangmuhna 29 neu 3, 4, na nuntakna kei ka om hi, mata cih bangte Pasian in ama tungtawnin hong pia nuam ahih manin dawi biakna nam 68 hong hawlkhiasak hi cih ngiatte. Pasian in ama tung pana hong luang ding neihna, lamna, vang le kam a hong pia nuam. Tua ahih manin dawite peuhmah, dawite vang neih kam neih, dawite i bawl theih, bum le ai theih, bum le ai zatnate na zang vet kei ding uh hi. Tua mah bangin dawite bek tham lo, leitung dena i gen pilna, siamna, hauhna, liatna a neite i thu zong man ding hi vet lo. Pasian in ama vangliatna tawh hong pia nuam ahih manin dawi biakna nam 68 hong hawlkhiasak hi ci ngiat ei. Tua hileh eite in Pasian tung pan hong luang ding thupha deih lo i hiam? Vang le kam deih lo i hiam? Tua ahih manin i kim i pam khat a awngawng paupaute, ahi mah tam, ahi mah tam ci-in ah i khuangaih ding hi se lo, Pasian kammal tel peuh leng. Maw, Pasian kammal tel peuh leng. Koi lai-ah thupha om tam ci-a zonzon kaihkaih kul ding lo. Ei sungah om lua hi, nang le kei sungah om lua hi. Ken ka zuih siam le kei tungah ka thupha ding tampi tak om hi, ka ngah ding tampi tak om a, ka theih lah, ka tel lah manin ka ngah ding, ka san dingte a tan lo ka hi zaw. Tua ahih manin ei tungah, ei kung tungah i thupha ding dim hi. I ngah ding dim hi, i theih lah, i tel lah man hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah lungsim takpi ka deih hi ci ngaungau ahih manin ah eite in ah pilna, siamna, hauna, liatna kisam kei, dawi vangliatna kisam kei, mihau mipilte kisam kei, mihat, minei, milamte kisam kei, mizol siam, mikhem siamte kisam kei, ei kisap pen vanglian Pasian bek kisam hi. Hih Mangmuhna 15na neu 2 kong simna in bang ka deihna hiam cih leh, leitungah natna tampi piang ei, nat theih sat theihna tampi piang ei, sih theih bai theihna tampi piang ei. Maw, sih theih bai theihna tampi piang. Natna i cih pen, natna i cih pen zatui tawh kibawl a a dam om ei. Siansuahna tawh a dam om ei. Paina tawh a dam om ei. Ei lam bang ci leng, kei neu lai, kei bang gamvak khawng uk ka hih cianga ka khuk khawng, ka khetaw khawng, ka khe khawng, ka khut khawng liam nuam mahmah lo khawng kikho cih bang dan liamna tampi tak om. Tua liamnate pen i gam sunga om tangsam teh khawng nuai vul, nuai tui dingin a tui pen i mei, i liamna tungah hih leng sipin dam. Tua tak ciang ei lam bangah bawng khawng, vok khawng, keel khawng, keel bel thei sam kangin vok kiget, bawng kiget cih khawng om ahi ve. Tuate a kizat tak ciang ei khuano lam bangah bang kizang hiam cih leh, ko bang ka khua uah a zangte ka pa bang vokcil get khawng hong kicial thei ciang man aisan khawng nuh ziau maw. Aisan khawng le sathau cih pian khawng nuh ziau in dam lele, damna i cih nam tampi om, natna i cih nam tampi om. Laipianpa bang pen miksi, dawite ka biakna miksi thovai in zong gai zo lo. Dawite tung pana damna a nget pen dam tuan lo hi mawk ahi ve. Bangbangin kibawl ta leh dam tuan lo hi mawk ahi ve. Pasian angzot ding bek ut. Pasian in Laipianpan Pasian cih a theih ding deih hi mawk ahi ve. Ngennung gamsuang phuhmualah Pasian pai. Maw? Pasian a ko ngiat tai ve hiah Mangmuhna 15na neu 2na. Pasian ko ngiat. Van le lei a bawl, ni le kha a bawl, mihing ganhing a bawl Pasian, cinatna damsak thei Pasian aw. Dawite ka biakna, ka zu ka sa, miksi thovai zong gai zo lo hi. A thei cite na gen ciang, seu zali, mim tang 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 seu zali bei ci mawk kai ve. Uino, vokno, akno zong tampi tak bei tuak lai ei ve maw. Ka cihnopna in tu-in leitungah nat le sak tampi tak piang ei. Dawite in hong bawlsiat hangin natna sakna tampi om, hailawh liangvaihna tampi tak om. Maw, nunga i mita i muh, ei khangah i mita i muh tektek ding, ka tunu, ka sanggamnu tanu, huaino. Dawite in man lian, cina bang kitom ziahziah, maw, tau ziahziah, kitom ziah, kipei ziahziah. Siavuanpite kiangah pai, dangka tampi bei, dam lo. Pasian muang ka hih manin, bangci hiam, koici hiam cih leh, dawi matkau mat hi cih pen telta ka hih ciangah, Pasian kiangah siansuahna tawh, paina sangin na om un. Nung kong gensa mah bangin kisiansuah dam takpi. Tua ahih ciangin hih tulai khuahun paizia en lehang natna zat siavuante i damzawh khol lo i cih khawng, guh le tang natna cih khawng, phelzaw cih khawng, cancer cih khawng, siavuan siamahte i damzawh lohna tampi tak, natna tampi tak om ahi ve. Tuate pen ka hih cih et ciangin ka gen theih zel mah bangin paina ka zat ciang pusa pasa, mi ling mi gu, mi gau, bum leng ai leng tawh kipelhsak in ka cih tangtang theih zel. Eima i theih ma, ei pian ma, ei theih ma, i mi masa, i pute, i pite tuah ding teng khat zong a na tuak to thei hi ve. Kei neu lai khawng bang, khualam khawng bang hi leh vek khat le paam khat kitot kiselna khawng om leh kiphuisam, kihamsiat in na ta na tu khangah tua ci hen kici om e. En i tuah tektek lo hang maw, i ta i tu khangah kituak peuhmah. Mi ling mi gu mi gau i cih zong ei tung pana ei luah, en i tuah khol lo hang i ling i gu i gau pen, mi ling mi gu mi gau pen i ta i tu, i mo i mak, i zi pasalte tung hong tu thei lua na hi maw? Tua ahih ciangin kei bang mun khat peuhpeuh ah khualam khawng bang ka om lai zong nat veh thei. Malaysia zong nat khawng veh thei, zato khawng a pai ahi zong a cina lunate nat khawng veh thei. Hih lai mahmah zong pawlkhat nat veh khawng a ka paina zong om. Khat veivei ciang dana ka cih danin ka tate Thangpi bang nung hong gen ngei kei ve, Mexican ka om lai uh a nat zia pen cina mawkmawk dana mu mel lo ka hih cianga paina zangin tui siang dawn in ka kiap leh hong dam, zatui zaha kisap lo a cih danin hih natna satna pen kei bang khatpeuh mi khawng nat veh khawng a ka pai ciang ka mit i muh theih phat lo ci mai ding hiam ah, a na mawkmawk dan khawng tawh a ka teh khol lo. Tun i natna i cih pen i gil nat i lai nat khawng kithei ziau e maw, i kawng nat i khe nat cih khawng kithei e. Hih ei i theih ban loh nat mawk sat mawk i cih khat zong pen kei bang nat ka veh cianga bang ci tang, bang masuan, bang kammal masuan tangtang ka hiam cih leh, nidangin mawhna na nei ngei hiam cihte pawl, na pu na pate a khan lai-in a mawh a khialhna dan uh tangthu khawng na theih ngei a om hiam cihte pawl, na lawmpa, na lawmnu ahi zong, na tate ahi zong, mawhna khialhna dan, mi tawh kitot kiselna dan khawng na nei ngei uh hiam? Midang tawh kam kiciamna khawng na nei ngei uh hiam? Koici bangin om na hi uh hiam? Cih aw dan khawng pen kei kammal zat theih mahmah khat hi ei. Gentehna, hih cina luna in ah, lutang a cisa in ah zato khawng lumvat khawng bel a hi ding mah hi ei cihte pawl kei muh dan maw? Hi in ah kei nat vehna tungtawn ka kammal zatpi pen tua dan teng hi. Ka cihnopna, pusa pasa i cihte khawng ei theih loh, mi ling mi gu mi gau i cih khawng ei theih loh, mi bum i cih khawng, mi bum tuak i cih khawng ei theih loh, bum leng ai leng khat zong ei tungah hong tu thei ci mawk ahih cianga mate, mi ling mi gu mi gau zong ei tungah hong tu thei mawk ahih cianga mate, hihte pen zatui zaha zawh ding hiam? Pasian zawh ding hiam? Hin lo dam lo tui zawh ding hiam cih pen Laipian Pasian kammal, dawi, Laipianpa dawite tawh kum 8 sung kidem, kum 8 sung zawhna a neihna Pasian in bang ci? Dawi vanglian pusa pan kipan a neu pen dong ka phiat hi. Dawite na hawlkhia ding hi. Ci-in ah dawite hawlkhiatna nangawn kammal a na pia. Tua ahih manin ah i nat i satna khat peuh a om ciang, i khe khawng sui kha in, i khut khawng tem kha, tau at kha lehang tua zong natna hi. Hihte pen ei i theih, ei i telh, ei i muh. thei tawm, ei le ei kipuah thei tawm hi. Hih tu laitak cancer i cih khawng, phelzaw cih khawng, gauh vei cih pian dan khawng, mate, gu le tang zaw cihte khawng bang bel, kei bang bel, bang kua gu kua gau tuak na hi tam uh maw cih lamah a ga zaw hi pahpah in ah, paina ah ka hel, tua dan a cina luna khawng ka tuah ka veh ciang, bang na mawhna khialhna om hiam, bang na tuak hiam, a cin tangtang ka hi. Tua hi leh en zong Pasian kiangah i koh taktak ciang, tua hunin, tua kumin, tua hun lai-in a mawh a khialhna uh tua bangin om a, Pasian aw, nangmah angah hong tum hong lut ahih manin dam siangthona hong piaksak in. Nangma hin lo dam lo tui a ne a dawnsa hi. Na laibupi sungah nong ciaptehsa hi. Nangma mi a suak khin zo hi ung. Hong huh in, hong gum in, hong hon in, hong tan in, cih ding a deih ka hih manin, nat ka veh tak ciangin sanggam u le nau naihuai khat peuh, melthei khat peuh nat le sak a tuah tak ciangin, nat vehna ka kammal zatpi pen hih kammal na hi. Inn lama lawmte khat bang bel, ahi a kei mawhna khialhna cih peuhmah, mawhna khialhna na nei hiam ci ka hih cianga lawmte khat bang hong heh kei zawzen maw? Cih dan hi na, ka cihnopna mawhna khialhna i cih pen ei i theih ma, i nu i pa khang huna, i pu i pa khang huna mawhna khialhna om. Ei khang lam tawh mawhna zong om e. Ahi na, khat tawh kiselin, khat tawh buaina khat om leng zong mawhna e, khang lam tawh mawhna zong a om hi ei. I pu i pate mawh lo, i nu i pa mawh lo, ei mawhna tungtawnin zong mawhna om thei hi cih khat hong gen nuam ka hi. Tua ahih manin ah natna tampi om hi, dam theihna nam tampi om hi cih pen i telcian ding. Pasian dam om a, singkung lopa i zutziau a damna om a, zatui zaha zatna damna om hi. Tu laitaka zu zatep i cihcihte, zatui hoih lo i cihcihte khawng zong, i beng cihte khawng zong damna hoih mahmah khat na hi. Mata zat siam le, i zat siam loh mana ei kitangsap man, ei kitangcin lahna, ei theih lah, ei tel lah, ei zuih lah, ei theih lah mana gu le gau suaksak mawk hi ve. Ka gen theih zel hi a, zatui sai khawnga pai lehang a pualamate pen zat maimai hi na, a sung pana siavuan siamahte hong piak khawng pen beng khawng a pa e maw. Tam zat leng hoih lo kisuai thei hi maw, kaih cianga i zat siam ding thupi hi. I nuntakna sungah koi cih leng bang ci leng a hoih tam tel ding, thei ding, zui ding cih dante pen kisam ka sak mahmah thu khat hi maw. Tua cianga natna i cihteh, dena i cih mah banga hong gengen ngei khin ngel ningin, ei pawlte zi nei, pawl dang zi nei khat om. Ei sungah hi lo maw, ah, Kawlgam lamah. Tua inah siampite inah tuisiang a piak, Laipian misuanna a piak tak ciangah a kam a muam inah a man tak ciang siakhia ci mawk kai ve. Hong malep kha zawzen. A kiten zawh a sau vei lo tak ciangah a kam teng muat, a kam teng na sa mang inah, dena ka cih dana a tekte, a nu a pa, u a nau a sang a suai teng inah, bang mawhna nei na hiam? Mawhna na nei a, khialhna na nei a, a om leh mawhna kisak, khialhna kisak leh hong gen in, a cih tak ciangah a mawh nading thei vet lo inah a kiten ni uh a, i tuisiang dawn inah valh lo in a siatkhiat pen tua hanga a kamna hi ci a, tua nu in gen. Tua gen tak ciang siampite in deihtaka siansuah pah a ngeingei dam cihte pawl. Ahih cianga hihte zong Pasian hi lo dam lo tui i vangliatnate, Pasian vangliatnate i theih kul ka sak mahmah. Tua tak ciang kong gengen ngei thei zel khat zom zel ni, gen zel ni. Khua Tedim a ka inn vengte uh, ei pawlte hi na, amau khua lamah om uh hi na. Innkuan khat in sap, a sap tak cianga A laipi pen inn nuai kongkhak ah zong a thuah uh hi, tua takte a hua lam inn tung lam pana lutna zong a thuah uh hi. Ko inn kiang khawng pana hong hawh in ah, a vak suk a vak tohna takte a laipi mu kei dan, nawngkai sa kei dan ahi ve, amau bel a Khristian a tapidaw uh ahih ciang a mit dong kei dan hi ding hi ve. Hi a lai zong muhdah huai sa mahmah ing cih dan a pau in ah, zukam nam kawm a ahih tak ciang a bal kek nuai zan suk ziau dan ahi ve. A sau vei lo, tu ciang dong mah hi mai in um veng aw, inn lam khawng bel tam ho nawn keng in. Tua sa mahmah uh cih pen kimu. Tua khawng pan kipan a pen a zi in sum tuam zang in ah, bang hi a sipuai hi, mi khawng tawh kipawl in ah na sem khawm in sum mang cih khawng buaina tampi tak piang. A sau vei lo khat a zong Meitei gun ah a tapa khat uh in hong nusia cihte pawl. Ka cihnopna hihte pawl pen i khialhna kithei in, a kua pawl, a kua pawl ci hi lo zaw in ah, i khialhna kiphawk in Laipian phungpi bangah paito ziau le a nai mahmah hi in ah. Tua hun laitakin ka laipi balkekna hangin tua dan tua ci tuah kei ung in ah, no pawl i paizia khatin thungetna hi zong, paina zatna hi zong hong bawlsak le uh cin cih khawng na ko thei leh dam ding hi. Tuni ciang innkuan sung nupa sungah buai lo ding hi cih pen kei i muhna hi. Tua takte i zakzak ngei. Laipi mudah in ah balkek suk ziau, dokkhian balkek suk ziau in ah, tun si khin maw bel thei nai keng, a gente bel na dong kik nai het keng in ah si nai tam bel thei lo. Khua mu lo hak le la in ah tu dong nungta dan hi tua kai ve. Hihte khawng pen i mawh i khialhna kithei i ciang a mate. Tua den a ka cih dan a, tua hun in, tua kum in, tua kha in na laipi uh balkek kha in nong huh thei ding uh hiam, ka kibawl hang dam keng cihte pawl. Hihte pawl pen kisam ka na sak mahmah thu hi. Tua tak ciang tu hun, tu hun ciangciang a zong om mai e, kei neu lai ciangciang khawng a zong, i khua khawng a misi khawng a om tak ciang, han kuang tung khawng ah a zui ding khawng om thei ci mawk kai ve, mang mu thei ten maw. Tua in tua si ding, tua ci ding, tua in zui te cia gen khawng zong om thei. Tua tak ciang lamsak lamkhang i paina khat peuh ah zong ciampal thei cihna, ciampal, ciampek cih khawng om mate, dawite thangsiahna kipal thei cihte pawl khawng zong tu nunga sanggamte khat, ei pawl pana alsia pasal nei khat bang pen tanaute khat a si om, tua pana a ciah tak cianga ngap nawn lo ziau cihte pawl khawng. Tedim pan zong, khua tuamtuam pan zong, hih dan thute zong ka muh zeuhzeuhna le ka theih zeuhzeuhna om ahih cianga, hih dante khawng bang zong dawi vangliatna a tuak, ciampal kha cihte khawng ahih cianga, hihte pawl khawng zong i u i nau, i beh i phung, i khua i tui ah hih dan khawng a om tak, a om khak zenzen leh kisi pah sam lo in ah, thei in, tel in, zui in kipuah thei lehang dam kikna ngah ding hi cih pen kei i kha lungmuanna le kei i upna thu a hong gen nuam ing. Ka cihnopna hih bang dan khawng pen a na mawk a sa mawk hi peuhmah lo in ah, dawi tuak, dawi vei kah vei, dawi tuak hi mawk ka hih cianga, hihte khawng bang bel pawlpi mi sungah siampite zasak dingin, paina zatsak ding cihte pawl kei i lunggulh, kei i veidan hi maw. Tua ahih cianga ciampal i cih khawng bang, kei neu lai khawng banga ka pu note khat un dawite in ciampek na, naupangte in bel thei khol kei, nu cin puan katna maw. Tuate khawng dawite in thangsiah thei ci mawk kai ve. Ka pute khat bang Tedim pana Tualzang ah a pai zan ciah ka khualam kau ah dawi hon khat tuak a taito le ua lui kawi paam teng khawng khat ah, lamkat paam deuh teng khawng khat ah a ciampek mu in ah tai vingveng. A tua ciampek a lakna mun a le et kik le tua tengah a ciampek zong ziahziah ci mawk ahi ve maw, dawite ci bang dan hi na. Hihte khawng ciampal kha i cih khawng pen dawite in thang hong siah cihte pawl. Dawite in hong nek, hong sep, hong bawl tak ciang kha khat in zong kisi pah sam lo. Ahih ciangah Pasian in hong honkhia thei lua hi, hong honkhia thei lua hi. I gengen sa mah bangin ka u khek bang pen, a lui, a lo cik un a mat pen dawite na that na nek hi pah sam lo in ah, siansuahna tawh a hong dam takpi cihte pawl ahih ciangah mate, dawite thakhat thu in hong ne, hong that pah sam lo hi. Tua ahih manin ah Pasian phawkin Pasian angzuan leng Pasian in damna hong ngahsak kik thei hi cih pen kei i muhna thu hi. Mate, tua ahih ciangin ah i zuih i hihna bangbang Pasian in thupha hong pia. Pasian thu i zuih leh Pasian in thupha, Pasian tung pan hong luang thupha kingah. I guktat, i laktat, i zuauphuah, i zuau khemkhem leh Pasian in tua bangmah a hong piangsak. Mate, i hihna bangbang a Pasian hong piangsak ahih manin, i hihna bangbangin Pasian in ei tungah hong tungsak ding ahih manin, pilna i deih leh bangci om ding, hauhna i deih leh bangci om ding, ki-it kilemna i deih leh bangci om ding. Mate, awkhum zang ding, kamkhum zang ding, gamtat hoih, gamtat pha zang ding, zuauphuak lo ding, thuman tawh kalsuan ding, citak ding, hangsan ding. Tua pen Pasian deihna hi. Laipian Pasian thu sungah i om khak pen kei angtang ka kisa mahmah a. Laipian Pasian, Laipianpa nung i zuih khak manpha ka kisa mahmah, hampha ka kisa mahmah. Bang hang ci, Laipianpa i nung i zuih manin bangteng hamphatna nei i hiam, bang hangin angtang kisa ka hiam cih tak ciangin ah, hong simmawh hong bawlsia dawite Pasian vangliatna tawh hawlkhia, damna ngah. Laipianpa in eite i tun nading vantung Pasian gam nuam dawng kong na hong. Leitung mihingte in Pasian tawh kizop nading, Pasian thu siangtho na zui na sang. Laipianpa vanglian Pasian in sun thum le zan thum na lamdang tampi na musak. Leitung, vantung, leinuai na khempeuh na musak, na theisak. Mihingte nuntakna ding, a siangtho nuntakna ding, kalsuanna ding, sepzia ding, bawlzia ding, omzia ding, khawlzia ding, tatzia ding nangawn Pasian in na musak. I zat ding lai na theisak, i zuih ding Pasian thu na theisak. Bangzah takin angtang huai hiam? Bangzah takin angtang huai hiam? Hampha kisa mahmah ing. I pa, Laipianpa, Pasian in na teel kha kei leh hih bangin Pasian thu kithei lo ding, kigen lo ding, kisut lo ding. Dawimangpa huncipna sungah om den ding. Dawimangpa huncipna pan suakta ka lim hong beel mite, mataw, ka piansak, ka bawlsak, ka gamnuam siangsawn mun a luah ding uh hi. Tawntung nopsakna ka gamnuam a luah ding uh hi, ci ngiat ahih manin Pasian tawh kizopna, Laipianpa tawh kikop kizopna, van mi siangthote, vantung galkapte tawh kikop kizopna pen bangzah takin hampha hiam, bangzah takin angtang kisa i hi hiam? Tehpih theih a om lo vangliatna, a vanglian pen Pasian ka hi hi, ci ngiat. Kamsang lianpipa kici ngiat, mataw, denai cih mah bangin hauhsak theihna zong nam tampi om. I khua khawngah noten na thei uh hiam, ko khua khawng bangah bel, kei neu lai khawngah tuaten siam nei, pheisam nei cih bang dan ki-om mate. Dawite in zong mihingte hausak thei hi. Dawite in zong mihingte pilsak thei hi. Dawite in zong mihingte gawmtuah thei hi. Ka khua uhah nupa khat pen pasal khat in ngai mahmah ahih ciangin a lawmnu in ngai het lo dan ahi ve. Ngai het lo ahih ciangin a tan ding ngah lau mahmah dan hi lo dia maw? Bum thei, ai theite kiangah va pai in ah, Tua nu tawh hong kitengsak in ci dan a zawl ai va ngen dan ahi ve. Tua a numeinu kiangah zawl ai a piak tak cianga a numeinu om thei vet lo. Lo kuan tung a inn lam uh ko khua pen kigaldot litlet ahih ciangah a aw khawng a zak ding kal ngak la uh a paipaina lampi khawng gal edet dan ahi ve. Lungleng ngai lua hi ta mawk ahi ve. Dawiten zong nupa gawm tuah thei hi mawk ahi ve. Dawiten zong mi hausak thei hi mawk ahi ve. Siam nei i cihte khawng, theisam i cihte khawng mi a hausak thei ahi ve. Dawiten zong mi hausak thei hi. Dawiten zong mi kingai lopi kitengsak thei hi mawk ahi ve. Mate. Tua ahih ciangin Laipianpa in kei tung pana a piang lo thute na um kha kei un. Pasian in bang na ci, ka thu siangtho le ka thupha pha takpi nong zui un. Dena i gen Mangmuhna 29-na neu 3, 4, 5-na sungte ah ahi. Pasian in mah vangliatna tawh pia nuam ahih manin dawi biakna nam 68 hong awlkhasak hi. Pasian hong piak vangliatna thuphate pen cikmah hunin bei ngei lo, kang ngei lo, kitat ngei lo. Dawi siamnate bei thei, kang thei, vut le vai suang mang thei. Tua ahih manin ah i pil nop le, i cim nop le, i siam nop le, i hauh nop le, i liat nop le, innkuan nuam, innkuan pha i phat nop le, Pasian thu zui ding, mipil, mihau, misiam, bum leng, ai lengte, bumtawi, aitawite, dawimangpa vangliatnate i zat khak het loh ding thupi ka sa hi. Tua ahih manin ah, tuate zong pil e, hau e, siam e ci a, khatpeuh i bangci dia, kaimawi a, lungleng khuangai a i ngaih kawikawi lo ding cihtakna thupi hi. I cihcih sepna bawlna masuan khatpeuh ah cihtak peuh in hanciamna nei lehang, cihtakna hanciamna nei lehang, a tawpna ah vangliatna, gualzawhna, manphatna kingah hi. Laipianpa vantung a kahtoh masak dingin keel lei kidawh hi. Keel lei tawh kah ciatciat dan ahi ve. Hih pen Pasian in a ci taktak mah hiam, a hanciam takpi mah hiam ci-a a theih nopna tawh kal khat khit kal khat suansak. A nihna ah luai theih nading khauhual, khauhual zui-in ka kahto hi. Pai ciatciat kul nawn lo, khauhual tawh kizuna kahto, lena kahto ziau. I khe tawh i pai sang, singkung khawng i kah ciang khau khat om ding, kiduai to pak leng kitung baih zaw, mate, i khe tawh i kahto ciatciat sang. Keel lei zui-a na kahsak, cihtakna hanciamna na deih. Laipianpa in hanciam taka, citak taka na hanciam, dawite in lam na khak lai. Dawimangpa sawltakte in lam na khak lai. Vantung mite in na huh. Laipianpa pen keel lei tawh a khe tawh vantung gam a kahto masak pen na tung hi. Khauhual tawh kahto hi, tung hi. A thumna bang lengto hi ziau tai, lengto hi ziau tai ve. Aina cihtakna, thumanna, hanciamna i cih pen tua hi. I sep i bawlna, i nuntak kalsuanna, cihtakna, hanciamna nei kei lehang kikah zo lo ding, kitung zo lo ding, kileng zo lo ding. Mate, tua ahih manin ah i kahtoh zawh nop leh, i luaitoh zawh nop leh, i lentoh zawh nop leh, i pil nop, i cim nop, i siam nop, i hauh nop, i liat nop, i ki-it, i kilem nop leh, kal khat pan kal khat ah luai theihna, len theihna thu zah dongah hong tungto hi cih pen Pasian kammalte i bulphuh siksakna i nuntakpih ngiat ding thupi ka sa mahmah hi. Tua ahih manin ah Pasian kammal, kamvaikhaknate hi zong deih bawlin, bawlsia in, a valin na zatnate uh mate, a khengval na zatnate uh ah cihte khawng Pasian zia lopi, Pasian deihna awikai, awina lopi khawng a deih lam gia bang zun, a sia pen khat zong deih lam gia bang zun kei ding cih bang hi khin thei tuan lo hi ei. Mate, hih bangci ding hiam? Hoihna, dikna i cih zong a tuamtuam om e. Guktat siamna cih khawng, zuauphuah siamna, zol siamna, khem siamna cih khawng tampi tak om e maw. Tuate pen Pasian deih gamtat sepna bawlna kampaunate hi het lo. Mi sutuahtuah, mi khenkhen, mi kakkak cihte khawng gensiam mahmah hi mah taleh, hoih mahmah hi mah taleh a zuauphuak siam hi mawk ahih ciang Pasian deihna tawh kilehbulh. Hi ka muh lawm le gual pawlkhatte bang ci mai ni. I gengensa bel hi in, gengen lellel zong theih behbehna in tuat mai ni na. Lawmte pawlkhat bang pen zuauphuah citaka phuak kei mate. A pawl deih, a gual deih man uh a, mi gina lo teng khat pen a na pahtawi kei, pil luate, siam luate, a hoih luate, na lawmnu na bawl dan a etteh tak lua, a na lawmpa i na tua cih dan etteh tak lua khawng kici e maw. A hih hih loh napi khawng kipum phatphat in na, papi to tak, papi samkang, pi tek samkang, pi buang kiphat phat ngai dah om lo cih i ci takte uh zongah i hih loh napi kiphatphat khawng pen a nuam mahmah pitek putek nupi papi tampi tak om e. Kei bang bel ka hih loh napi hong kiphat leh a heh lian pawl ka hi ve. Maw, kei mi tawh kibang lo. Ka hih loh napi hong kimawk pumphat leh kei a heh lian. Kei le mi ka kibat loh dan maw, tua dan hi. Inah tua i gen i sutnate Pasian in a telsiam le a zangsiam in Pasian hong siam ding lunggulh hi hang. Pasian thu tawh nungta nuam hi hang. Pasian hong piak vangliatna tawh kalsuan nuam hi hang. Tua ahih manin tam hang e, tawm hang e, zawng hang e, ngau hang e, hai hang e, mawl hang e ci-a lungkak a lunghianghiang lo a i lampi man pen hiah Pasian kammal a lenkip, Pasian ang a zuante, Pasian in zong hong mawk suaksak lopi mate, Pasian misuahna a nei ngiat, Pasian in a laibupi sungah hong ciapteh ngiat, Pasian mi i suah nading, Pasian hin lo dam lo tui tawh a kisiansuah ngiatte i hih manin Pasian tung pana hong luang ding thuphate ngah khawm ni, sang khawm ni, zek khawm ni, zang khawm ni, ne khawm ni, dawn khawm ni, hawm khawm ni, gel khawm ni. Tua ahih manin Pasian thu tawh tha lak siam ciat ni ci-in kei hun tua zong hisak ning, nakpi takin lungdam ing.